24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. New India Assurance kier corda bo pa no solamente celebra hunto, enjoy y bebe pero tambe pa sa bo limite. No core bo influencia y sea responsabel. New India Assurance tin mas cu 60 aña ofreciendo tur producto di seguro na Aruba y nan team ta cla pa asisti bo. Yama awe mes na 526 4800, WhatsApp na 593 4700 of pasa libremente na nan oficina na Camacuri 3G. Bo tabata sa cu musculo fuerte ta esencial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres localidad, na San Nicolas, Paradera y esun mas nobo, grandi y moderno, na Cerro Patrishi. Semper limpi y safe, cu variacion grandi den machine y staff amabel. Tin diferente pakete pa tur cartera y tambe descuento pa adulto mayor. Habri tur dia di siman, pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. Fresco fresco, bo tin gana di captura e smaak di nos mesun lama? Na Anchor Fish nos ta sirbi solamente e platonan di pisca local, fresco fresco. Nos cushina ta varia segun temporada, e prueba ta den e smaak. Y no lubida, local ta disfruta di bintisinco por ciento di descuento. Sinti e diferencia na Anchor Fish. Fresco fresco, unda frescura ta topa lama. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den noticia. Un felis djamars, un felis merdia. Bon bini na 90 Grado, bo kompas den noticia. Aki nan na Canal 90. Awe nos ta bay presenta bo tur e noticianan di mas importante, educativo, noticianan internacional, y semper incluyendo e positivismo of e loke ta noticianan educativo. Kòrda ku nos bo por haña nos riba WhatsApp na 568 9000. Bo por follow nos riba Facebook page. Nos tin tambe nos Instagram page. Nos tin tambe um, riba nos live stream, tanto nos Facebook page y YouTube page di Canal 90 FM. Bo por haña nos tambe ariba cable canal 432. Ami ta Jenny Rey Derks y aki nos titularnan pa awe, 13 di mei. Y aumento den negoshinan na Aruba. Nos ta bay haña un conversacion di director di Camara di Comercio. Y bisa cu su proyecto Nos Grandinan Activo. Departamento Dimas a procesa mas di 5.000 peticion den menos cu mei aña. Tambe nos tin un informe tocante UNESCO Aruba, kende ta trahando riba un data di calor den barionan. Tambe nos tin noticianan internacional um, y nos tin tambe un entrevista aki hunto cu nos um, den studio. Aki rato nos ta conta bo ken e ta y nos ta papia tocante Aruba Doet. Asina queda cu nos y laga nos cuminsa Ku nos promé notisia di awe. I Aruba ta sigui registrá oumento den kantidat di negoshinan, segun direktor di Kámara di Komèrsio, señor Maarten Balkenstein. Aktualmente tin 20.771 kompania registrá. I desde 2020, kada aña mas tin mil negoshi nobo ta wòrdu inskribí. E tendensia ta mustra un interes persistente pa emprendemento na nos isla i señor Balkenstein ta elaborá un poko mas. Na momento aki nos tin 20.771 kompania registrá na na Kámara di Komersio. Desde aña 2020 tin mas ku mil kompania kada aña ku ta registrá. E aña pasá, por ehempel, na 2024, tabatin 1449 kompania registrá. Aña aki ya kaba, a traha un query ayera i nos tin 522 kompania nobo registrá pa e aña aki. Si nos ta kompará e kuartal promé di aña 2024 ku e promé kuartal di aña 25, e ora ei nos ta wak ku asta tin un oumento di e kantidat di kompanianan. Aña pasá tabata first quarter tabata 309 kompania i awor ta kasi 400 kompania kaba. Ke men e ta bayendo bon, pero e mayoria di kompania ku ta wòrdu lantá ta VBA's ku por wòrdu lantá pa un prijs hopi abou, pero e ta solid structure i eenpersoonsbedrijvennan. Positivo pa menshoná, e sektor wholesale en retail trade pa pa dekadanan kaba e ta e sektor mas grandi na Aruba, mas ku 3.500 kompania den e wholesale en retail trade. Pero e sektor ku ta ègt booming ta e sektor di professional, scientific and technical activities, bo ta wak akinan. Esei ta e sektor ku ta really booming, e ta outpace tur e otro sektornan. I ta importante pa menshoná pakiko e sektor ta enserá duna servisio ku ta rekerí un konosementu hopi haltu, manera por ehemplo duna servisio legal, consultancy pa empresario, arkitektura, ingeniero, reklame, digital reklame, professional photography. I esei ta e sektor na unda hopi plaka ta wordo genera. Dus e ta e ta bon ku e sektor ei ta krea value added pa nos ekonomia i e ta bon ku nos ta wak ku e ta pick up. I aunke kada aña mas di mil negoshinan nobo ta ser habrí na Aruba, tambe tin un promedio di 750 ku ta sera nan porta. Lamentablemente mi tin ku bisa si ku nos tin tambe mas o menos un 750 kompania promedio ku mester sera nan porta pa aña, dus e ta basta haltu ketu bai ami ta haña. Pero si bo ta dedusí esun ku ta Crece, habri nan porta y kita esun cu ta cera nan porta, ke ta bay bo ta wak un crecimento. Si. Esun cu mester cera nan porta ta mas tanto wholesale en retail trade, un kwart di e companianan cu ta cera ta wholesale en retail trade. Lamentablemente tambe ta e sector di professional esun cu ta booming, tambe ta un pida di nan no ta loca di ehecuta nan plannan. e construction sector y nos ta wak tambe den accommodation. Pero si nos mester summarize eigenlijk nos ta wak cu e ultimo ultimo periodo añanan e cantidad di companianan ta creciendo. Na 2018 nos tabatin 14.000 compania, na aña 2020 nos tabatin 16.000 compania y ya caba awor anto 21.771 compania. Asina mes y mayoria di negoshonan nobo ta companianan chikito unda cu tin dos te cu tres empleado. Companianan grandi ta forma solamente un avrahe di 10% di e total, di cual e companianan chikito tin un impacto significativo riba e GDP. Nos mester realisa si cu Nos ta papia eigenlijk tokante nanobedrijven. Na na Hulanda nan ta yama MKB, middel en kleinbedrijven, pero kleinbedrijven einan ta existi toch tin un dies hende. Akinan mayoria di kompania ta één persoon, dos, tres i pero pa e e krea e trabou esei e kompania ei ta hopi importante pasobra eigenlijk 97 Porshento di kompania ta eksistí di MKB bedrijven. Tin solamente un 10% di kompania ku ta ègt grandi, pero nan ta importante pa boost nos GDP. En general no tin mucho inovashon. Loke loke nos a monitorea pa e ultimo tempo ta e sektor professional technical. Activities ta esun ku ta boost i einan bo ta wak por ehempel ku tin hopi mas hende ku ègt ta bai den digital marketing, ta bai den fotografia, nan ta nan ta aktivo tambe ku turistanan. Dus esei ta un sektor ku na unda tòg antes no tabatin net nada, awor si, pero over het algemeen ta falta tòg Den mi parecer, entrepreneurship na unda bo ta bisa ke mi ta mi tin un produkto kompletamente nobo i mi ta kere den esaki i mi ta bai sell it. Hopi biaha tòg e ta un copy paste i p'esei mes mi ta kere ta importante pa KVK ta purba di connect ku ku entrepreneursnan. Nos a duna hopi training akinan, nos a skucha Tambe e sektor komersial via e service na unda nos ta puntra kiko ta e opstákulo, kiko nan kier siña, e trainingnan ku nos ta ofresé, si nan kier wak un kontinuashon di esaki òf si nan kier wak un tweak den esaki pa nos purba di elevá e nivel di e entrepreneurship na Aruba. Nos tin por ehemplo cursonan tocante den pasado a worde duna tocante labor laws. Nos tabatin tambe den akinan invita dos aña pasa duna un splicacion den town hall meeting tocante tax, con pa yena tur cos y pakico bo por of kico mester worde haci etcetera. Dus asina mes nos ta purba di Train e entrepreneurnan y evita cu nan dream kisas no por continua. Na palabra ta director di KVK, señor Martijn Balkenstein. Y den menos cu seis luna, Dimas a procesa en total 5.365 peticion di permiso, Aunke ku nan ta operando ku solamente 50% di nan kapasidat di personal. Segun e identidat, e demanda pa trahadornan ta grandi i mester di trahadó. Ta hopi duro ku nos personal ku ta limitá. Manera mi a splika bia pasá, e kantidat di petishonnan a oumentá ku kasi un 20%, miéntras ku e personal di Dimas Ku e añanan ku vergrijzing tambe a natuurlijke afloop, hendenan ku a bai covid, hendenan ku a fayesé durante covid, kualke tur nos a mak mee, a hasi ku nos personal ongeveer ta na 50% desde ku nos a kuminsá pa awo i ku e personal ku nos tin nos a atendé ku e volumen awo es e sifrasnan di ayera nos falta un 68 kaso di aña pasá ku ainda pa un òf otro motibu no a keda afgerond, pero esei ta un persentahe hopi mínimo. Tur otro a haya sea un kontesta positivo òf negativo òf a haya un karta pa bisa nan pa hasi un proseso. I tin algun kaso ku tin hendenan ta haya bijbetaling, pero dor ku nan no a hasi e pago, Por ehèmpel, nos ta manda bijbetaling den momentonan ku e hende keda un aña sin pidi permiso. Anto e ora nos ta manda un kobransa adishonal di 625 i voor de rest e ora tin algun beschikkingnan ku ta kla pa manda asina ku e parti di e kliente ei keda efektuá. Pa 2025 te ku ayera nos tin 5365 petishon. Dus esei ta pa duna un indikashon ku e e trend di aña pasá ku el a subi lo sigui e aña aki nana. Nos ta bezig tambe ku minister pa algun intervenshonnan den lei i huntu ku privé sector tambe pa wak si nos por traha riba partnerschappennan pa por ta sera. Un permisonan di por ta mas ku un aña, pasobra bo sa ku e merkado no ta bai produsí e hendenan lokal. Dor enana esei ta intervenshonnan ku nos ta trahando riba dje i. I segun señora Pasquel, directora di Dimas, tur peticion ta ser ricibi cu atencion, pero algun ta pidi pa ser trata mas lihe. Den esey prioridad ta wordo duna segun urgencia di e caso. Dimas ta sigui traha pa evalua peticionnan di permiso den manera mas eficiente posibel. Cultura awor aki nanan, dus tin casonan Ora ku nos awor ki nan bo ta relat'é hopi na e parti di duna duru trabou pero tin ora tin kasonan médiko eseinan nos lo prioritá i nos lo wak tambe si tin kasonan unda ku tin motibu pa prioritá pero e ta hopi hopi petishon i ta e mesun mannan ta atendé ku tur i nos ta tratando si pa lokual ku ta trata verlenging pa sigui traha riba e brugnan digital ku e ora e rekursonan humano ta wòrdu usá mas tantu pa e parti di kontrol di promé petishon i esaki ta un proseso ku ta ta tuma tempu. Un transformashon na full digitalisashon riba áreanan ta tuma su tempu, pero nos nos tin atenshon pa tur petishon na Dimas. Dus empleadonan trahando duru. Awor kinan mi ta kere den e peticionnan cu nos a wak tambe aña pasa y aña kinan, bo ta haya ya caba hendenan cu ta a haci peticion cu ta na Aruba caba. Dus e ora esey mi ta kere ora cu bo ta papia di na Hulandes nan yama onbenut arbeidspotentieel ta importante pa bo wak ken ta na Aruba caba ya cu esey no lo trece un extra peso den bo otro conan di infrastructura, school, caminda etc. Dus e parti ey tin mi ta kere sigur sigur prioridad. I nos tin algun konsehonan awor akinan na Minister ku a haya su sosten pero mester wòrdu uitgewerkt ainda den algun leinan i proseduranan i lo wòrdu komuniká na su debido tiempo. Momento ku un hende haya un negashon e ta su derecho si e ta haya ku nos negashon no ta na su lugá òf e ta pensa ku den bezwaar e por ainda sostené su petishon pa e hasi un apelashon. Nos tin hopi kasonan tambe den apelashon, dus esei ta un posibilidat. Na momento ku bo no haya un un desishon positivo i bo ta un persona stranhero, eigenlik bo lo tin ku bandoná Aruba. Pasobra ku tur persona ku ta biba na Aruba lo mester tin un base legal pa eigenlik biba na Aruba. Dus esei lo ta lo ideal. Nos sa den práktika ku no ta tur hende ta bai, Anto esei tambe ta algu ku nos lo mester wak kon nos ta deal na mihó manera kuné, konsiderando e merkado laboral aktualmente, pero tambe kon ta bisa, konsiderando openbare orde, otro aspektonan ku pa pais Aruba ta hopi importante. I den otro notisia, Komishon Nashonal di Unesco Aruba ta parti di un proyekto regional ku Kòrsou, Sint Maarten i Jamaica pa investigá impakto di kalor ekstremo. Oriana Wouters ta analisá imágen di satélite for di 2013 i 2014 pa identifiká e zonanan mas afektá den temporada di kalor. Debí na e falta di data a kuminsá ku investigashonnan pa krea e datanan aki. Mi ta enfoká riba klima, spesialmente e impakto di kalor ekstremo riba nos islanan. Anto e ta hasi un análisis di imágennan ku ta bin di satellite di 2003 te ku 2024 den e temporada mas kalor pa kada isla. Anto e mapa ku bo ta haña ta mene un mapa ku tin diferente kolor riba dje. E ta partí den barionan, anto bo ta wak ora kon sierto barionan por bira mas kalor ku otro barionan. I asina ei bo ta haña impreshon di kon kalor ekstremo ta distribuí rònt di e isla. I dor ku nos ta bai den pasado, desde 2023 te ku 2024, bo por mira kon kada aña tin diferensianan i asina ei nos ta krea un tipo di time series. Awo pa nos e tabata importante pa hasi e proyekto aki pasobra nos tin hopi falta di tipo di datos asina aki riba nos islanan den Karibe Hulandes. Anto dor ku esaki semper a wòrdu dokumentá i tin falta di data nos tabata kier a hasi krea un database ku ta aksesibel na un i tur ku por tuma desishon sea ta den salubridat, den edukashon, den maneho, infrastruktura pa usa e data pa asina krea mihó maneho pero tambe tuma mihó desishon den kon nos ta invertí plaka. pa asina por adaptá na kalor ekstremo. Ademas, pa nos e ta ta hopi importante ku nos ta papia ku hendenan ku ta spesialmente vulnerabel den nos komunidatnan na e kalor ekstremo aki. Esei ta generalmente internashonalmente ta aseptá ku esakinan ta hende grandi, hende mayor di edat, ariba di 65 aña, hendenan ku un malesa króniko i muchanan bou di sinku aña di edat. Pero klaro, esei ta den paisnan europeo unda semper ta friu. Anto ora nos ta wak kon na Aruba por ehèmpel bo tin hendenan ta traha pafó den watersport, nan ta traha pafó henter dia, kanti kaminda nan ta traha pafó henter dia, deportistanan ta pafó pa ehersé nan deporte ora nan tin kompetensia. Anto nan ta eigenlijk eksponé nan mes na kalor ekstremo. Nos ta ta kier a elevá nan stèm i haña sa kiko ta nan persepshon di kon e kalor aki ta afektá nan bida, nan salud. E kalor ta afektá tur hende i esnan ku ta traha den solo kayente tur dia ta esnan mas afektá na momento ku nan ta praktikamente bintikuatro shete den solo. Sea ku nan ta haña kanser di kuero, insomnia, pero tambe tin ta haña dolor di kabes. Algun persona ta adaptá na e solo i ta kambia e orario ku nan ta bai train, por ehèmpel. Nos a tene tin hende ku nan despues di tantu aña ta traha pafó nan tin kanser di kuero. Nos a tene di otronan ku nan ta sufri di problema di insomnio anochi pasobra nan ta inkieto. Otronan ta bisa ku nan ta haña hopi dolor di kabes, otronan ta bisa ku nan a adaptá, dus awor aki e orario pa hasi deporte a kambia, nan ta kuminsá anochi òf nan ta hasi kompetensianan mainta tempan. Dus bo ta wak ku tin diferente forma ku nos ta wòrdu impaktá i tambe ku nos ta den sierto kaso buskando solushonnan pa adaptá na e kalor aki, pero e no ta dokumentá. Anto Si no ta papia di dje e ora ei tampoko otronan ku por tuma mihó desishon manera di edukashon i invershon, dus por ehèmpel pa airco. Si nan no ta tende kon e kalor aki ta afektá hende e ora ei por ta e desishonnan no ta wòrdu diskutí i esei ta algu ku pa nos ta ta hopi importante pa trese dilanti. E último komponente di e proyekto ta enkele train personanan riba otro isla pa ehersé e metodologia pa nan por crea nan propio database, nan propio datos regardando mapanan di calor extremo. E edad semper ta hunga un rol den con vulnerabel bo por ta. Den bo infancia bo ka bin un baby ta hopi vulnerabel, pero un hende muhe na estado tambe ta hopi vulnerabel. Pero na ki nivel e ta vulnerabel nos no sa pasobra esaki tambe por depende di su situacion. Dus por ehempel si e tin airco of un fan na cas of si e mester tuma bus pa bai na su afspraaknan con e ora ei e ta haci anto kico e ta experiencia. Esaki no ta informacion cu ta comun al momento pasobra te awor aki Globalmente nos ta wòrdu bisá, en bèrdat esnan mas vulnerabel ta hende grandi ku baby te ku dus di muchanan di sero pa sinku aña. Pero tin hopi mas grupo ku kisas ta partikularmente vulnerabel ku nos no ta tene kuenta kuné ainda. Anto pa diversifiká e grupo aki i e eksperensianan ku ta wòrdu bibá den nos komunidat, Nos a papia e ora ei ku departamentonan di gobièrnu i otro organisashonnan pa kuminsá, dus promé ku nos a kuminsá ku e ronda di entrevistanan pa ta awor la inisiá dos siman pasá na Kòrsou ku Sint Maarten i e siman otro siman ta kuminsá na Aruba ku Jamaica. Nos a papia ku e gobièrnu i otro departamentonan pa duna nos informashon na kin nan mes ta pensa, ken nan ta pensa ta vulnerabel. Tata Oriana Wouters di Comisión Nacional UNESCO Aruba. Y ex-parlamentario Ryson Santos do Nascimento ta indica cu no ta for di awo, pero den temporada di campaña, a vocifera cu a traha un plan y un bloke pa duna avp un coalicion. Awe por mira e bloke di avp Futuro Raiz y Accion 21 forma forma pa. lapi un gobierno, asina el a expresa su mes. Y tambe cu Minister Gerlin Croes kier prestigio, pero no responsabilidad. Ex parlamentario ta splica mas. E intencion tabata ta cu Partido Futuro, Partido mas y Partido Accion 21 lo a duna y probablemente Raiz tambe. Pero einan mi tin un tiki mas duda pasobra bo tin Ursa na un banda y bo tabata tin Misha Raymond na e otro banda apoya tambe door di Gaimo etcetera. Pero en ieder geval bo tabata tin un esfuerso grandi pa nan duna avp un coalicion y despues di eleccion bo ta wak cu Gerlin di biaha a bay negosha cu avp, di biaha. Esei e tabata tin hopi duidelijk den su mente kiko e tabata kier. El a buska excusa pa pa haci como si fuera cu esei tabata e mandato di pueblo. No ta berdad, pasobra si bo ta wak cantidad di asiento y bo ta wak cantidad di voto, no tin un mandato ni pa avp ni pa futuro. Ke men e koalishon aki no ta un koalishon di mandato, esei simplemente ta un mentira i bo ta wak ku e úniko kos ku ta ku ta ku a stroba e negosiashonnan ta e ambishon grandi di Gerlin. E tabata kier delas un kos pa su mesun partido. Ke men e bèrdat e lo a forma koalishon ku ku avp pero el a purba pa haya e ministerio di finansas, el a haye tambe, el a purba pa haya relashonnan den Reino, el a haye tambe. Asta e tabata kier pa e gabinete yama Gabinete Eman Croes. Ke men anto einan si Mike ora el a wak e fam Croes mi ta kere ku el a blekia. P'esei awe no ta papia di gabinete. Avp Futuro cu ta cu ta cu ta gewoon un payasada pasobra pasobra Gerlin ta exigi esaki. Y tambe ex parlamentario ta critica minister Gerlin Croes, afirmando cu e ta busca prestigio personal sin asumi responsabilidadnan gubernamental. Segun e, gobierno actual ta actua mas como un partido politico y no ta traha na altura di un gobierno pa pueblo y pais Aruba. Santos do Nascimento ta lamenta cu no tin distincion cla entre partido y gobierno. Men, awor mes Wendrick Cecilia ta papia di Triple A, e ta pone un potret di dje cu asina un ribbon berde. Esei ta locual nan ta haci. Y tog mi ta haya cu e gobierno anterior a haci un esfuerzo pa tur cos cu ta sali na nomber di gobierno sali den blauw, e color di nos bandera, pa asina demostra cu gobierno ta gobierno y partido politico ta partido politico. Y esei ta un otro aspecto cu mi ta wak den e gobierno aki, e gran necesidad cu nan tin pa nan mustra cu nan ta miho ku mep. Esei e ke men bo ta politisá tur kos. I bo ta wak den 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 un Wendrick Cecilia i den un Gerlin tambe den e manera ku nan ta papia. Nos avp Futuro ta anto na final di dia lokual ta mi ta lamenta mas ainda ku esaki ta un manera pa bo white wash avp. Bo ta hasi komo si fuera ku avp ta e partido profeshonal, komo si fuera ku avp ta e partido ku ta ku tin interes di pueblo na pecho. Anto mientras tanto nos ta wak ku nan mala maya ta sigui djis wak e kaso di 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 de mesa, bo ta wak kon nan ta pone flecha riba departamento di impuesto, bo ta wak kon nan ta pone flecha riba gobernador i esaki ta e modus operandi ku nos a wak ku nan hiba ora ku nan tabata tin e e kaso di Benny Sievinger tambe nan hasi meskos. Tin biaha mi ta bisa un tiki bruto pasobra den mi opinion Esaki ta un mentalidad di bandido, pasobra bandido so ta para riba un no y ta bandido so ta ke haci como si fuera cu nan ta los santitos. Esun cu tin e responsabilidad legal, mirando cu e tin e cartera di relacionnan den Reino, esey ta Gerlin. E ta supos di tuma e responsabilidad. Pero e ta tuma e responsabilidad. E kier e momentonan di potret bunita, sali riba video of e presentacionnan, papia di timeline cu kico cu cua, pero e no ke tuma responsabilidad. Pero e realidad ta cu bo no ta prepara pa bo haya e cartera aki, pero bo kier e prestigio. Bo ta haya e situacion straño unda cu Mike a demostra cu e no ta un lider, e ta zwak, na hol uit full su posicion, pero e mester spring bij. Anto un Mike ku tambe ta debilitá pasobra ántes e tabata tin hopi konsehero fuerte ku awe no t'ei mas. Su ruman Henny no t'ei, Piet Pronk no t'ei, Mito Cruz no t'ei. Ke men ke men Mike intelektualmente e no tin e no tin forsa pa hiba un vishon pa e e e gobièrnu aki tampoko. Esei tabata ex parlamentario Ryson Santos do Nascimento. Y durante un bishita oficial na Centro Correccional Aruba, esta kia, Minister di Husticia Arthur Dowers y Prome Minister di Hulanda Dick Schoof a constata e condicion deteriora di e institucion aki. Segun Minister Dowers, e situacion ta deplorabel y ta exigi un, un intervencion urgente. E director di kia a guia e delegacion aki, mustrando falta di inversion den infrastructura, seguridad y bienestar pa tanto e detenidonan como personal. E bishita destaca e necesidad urgente pa modernisa kia pa cumpli cu normanan internacional. Akinan for di prizon na Santo di Patia despues di un bishita cu e Minister Presidente di Hulanda, señor Schoof, Hay un bista un bes mas cu e con e condicion di prizon ta. Mi tin un bista bosnan cu e condicion ta hopi mas pio cu diescinco aña pasa ora mi a bira minister. Nos a e tempo aya inverti den ocho añanan toch bastante pa a mantene prizon ya operacional. Y mi tin cu bisa cu e ultimo shete aña mi tin cu constata si cu ta masha masha poco a wordo haci. Berdad ta cu tin cierto areanan di e prizon cu ta hopi dificil por ta pa bo mantene. Pero mi ta mira otro áreanan ku segun mi nada wòrdu hasi. E seriedat pa ku detenshon di persona den e komunidat, e importansia ku un prizon tin den e kadena di hustisia pa por saka kriminalnan for di komunidat a wòrdu segun mi lubidá òf neglishá i e konsekuensia ta ku mas aki rato partinan di e prizon aki lo no ta adekuado mas pa pa tene detenido. Ke men mi ta. Spera ku ora bini e siguiente kòntròl di CPT ku bini e raportashenan negativo ku ta hopi kla ku e pueblo, pa e pueblo i pa nos komunidat di totalidat ku sa ki ta e kondishon ku nos a haña e prizon aden. Mester bai traha wor di futuro, mester bai hopi lihé traha riba plannan òf saka e plannan ku nos a laga den lachi tempu ayá bota bèk riba mesa. Hasi update riba e plannan ei i papia over di konstrukshon di un fasilidat nobo pasobra en realidat loke tin aki ta absolutamente inakseptabel i pa un parti mi ta kere mas ki rato inoperabel tambe. Na palabra tabata Minister di Husticia, señor Arthur Dowers. Como nos a menciona na principio di nos programa, awe nos ta bay tin un entrevista y hunto cu nos den studio nos tin Cindy Figaroa, kende ta team organizer di Aruba Doet, cu ta bay presenta e weekend aki. Un feliz merdia, Cindy. Bon tardi, tur hende. Ya, awe mi bin pa papia un tiki di Aruba Doet. Asina mes, Cindy, conta nos. E ta e weekend aki, manera nos a conversa caba, e ta djabierna y djasabra, corecto? Korekto. Dus djabièrnè i djabièrnè djeseis i djasabra djeshete di mei nos ta bai tin nos diestres djestres edishon di Aruba Doet. Pa e dus pa aña. Djesaki ta djestres edishon. Si. Ok, nice. Awo Sandy, kiko tur kiko ta diferente e aña aki en komparashon ku e añanan anterior? Ya ku tin djestres aña kaba bo sta bezig ku esaki. Ya, e diferencia ta cu tur aña nos ta haya algun organisacionnan nobo cu ta bin daarbij, pero tambe nos ta haya um, otro soorto di proyecto. Um, e aña aki men nos ta maak mee cu un proyecto ta bay haci un workshop pa hobennan. Anto ora nan ta buscando boluntario pa eigenlijk bin yuda riba e dia pa parti di ya organisacion. Pero tambe pa eigenlijk papia un tiki como motivational speakers. Dus tur aña ta bin rolnan nobo y forma nobo cu boluntario por participa. Nice. Y ken, cua tur voluntario, ken ta esnan cu por participa? Sí, no, e tur hende por participa, eigenlijk henter comunidad di Aruba. Nos tin proyectonan cu ta, ya, por cuminsa for di mucha te cu adulto mayor. Nos tin diferente tipo di proyecto cu ta mane entre otro proyectonan social, nos tin cuenta di haci limpi, organisa, verf, renoba, construi hardinaria, hasta clean up den naturalesa of na lama. Dus si bo ta porta un hende tiki limita bo por dumey na un un ya un proyecto social, pero si bo ta un hende cu ta tiki mas hands on kisas den algo den construi, renoba. Y muchanan nos a mak mee aña ki ta du mee hopi cu e eigenlijk e clean up anto tambe un tiki verfmento. Como ta mira e participacion di comunidad a traves di e añanan? Ja, tur aña nos ta cera toch rond di 3000 pa 4000 boluntario, dus mi ta bisa ta basta consistent. E aña aki nos a schuif e fecha pa mei, dus van ja tin tiki por ta hende ta biaha of pa otro motibo e ta un tiki menos. Pero nos ta sigur tambe ku una bes e fecha settle ku mas hende lo sigui dumei, pero tambe nos aña aki nos tin, ya, nos a focus riba proyectonan ku mi bisa di kalidat, anto no nesesariamente di kantidat, i esei pa sigurá tambe ku tur hende ta haña un bon eksperiencia i nos ta alkansá nos meta ku Aruba Doet, kual ta pa hende keda partisipá komo boluntario eigenlijk tur aña ku Aruba Doet, pero tambe durante e aña ku e organisashonnan. I mi ta imaginá boso tin partisipantenan Ku ta ripití tur aña. Sí, nos tin partisipante ku manera Aruba Doet ta yegando, nan ta kuminsá yama nos kaba. Promé ku tin proyekto riba e wèpsait pa puntra nos si tal tal organisashon ta partisipá, pasobra nan ta dumei tur tur aña ku nan. Dus ta hopi leuk pa wak. Super. Awo, manera bo a menshoná mi tin algun proyekto, so ya, tur hende por kis ki proyekto nan ta partisipá na djele. Pero e ora bo a menshoná mi ku algun proyekto ta yena un tiki mas fásil ku otronan. Konta mi di esakinan. Ya, nos proyektonan soshal hopi bia ta yena un tiki mas lihé ku proyektonan un tiki hands on. Ya, pasobra e ta trabou, trabou boluntario, e otronan ta un tiki mas den solo òf bo sa atrobe bo mester ta hands on. Por ta nan ta lese, nan ta bisa, oh ami no por hasiel. Pero tur nos proyektonan ta eigenlijk Basta aksesibel na komunidat. Nan no ta trabou super pisá. Dus no spanta si bo ta wak un tiki renobá konstruí. Mas sigur ta algu chikito i boso lo traha den grupo, dus tur kos ta ta posibel. I e ora esei nan ta proyektonan ku ègentlik mester un tiki mas push pa nan yena, pero nan semper ta yena na final. Tremendo, tremendo. Awor Cindy, si nos ta interesá pa partisipá den Aruba Doet, Kon mi por hasi esaki? Unda mi por hasi esaki? Sí, pa partisipá pa Aruba Doet bo ta bai riba nos website ku ta www.arubadoet dòt kòm. Aki nan tin un boton ku ta bisa partisipá komo boluntario. Una bes bo klik e boton aki bo ta haya bo mes ku tur e proyektonan ku nos tin, pero si bo ta buskando algu mas spesifik, dus si bo ta bisa mi por djabian òf djasabra, Tur dos dia tambe por claro mas cu bon bini. E horario cu bo ta disponibel, e tipo di proyecto cu bo ta gusta, hasta e bario cu bo ta den bo por selecta. Anto e ta mustra bo tur loke tin habri ainda y kico bo por skibi bo nomber na dje. Tremendo, tremendo. Y esaki lo ta e ora cuminsando for di cuanto ora djabièrnè? Ya, djabièrnè nos opening mes ta beta na Grupo Scouts Risa, dus nos ta kuminsá ochor, pero tin proyektonan ku ta kuminsá shete or di mainta, òf ya mayoria ta entre shete ku ochor di mainta, i pa mas tantu nan ta kaba rònt di mèrdia nen. Pero nos tin algun proyekto si ku ta parti atardi, no hopi, pero por ta penèt esunnan ku no por e djabièrnè mainta òf e djasabra mainta, nan por chèk wak si tin algu ariba ainda pa nan. Sí. Super, super. Ta tin algu mas ku bo kere agregá? Sí, mi ta kinan tambe pa eigenlijk highlight un par di proyectonan cu ainda mester boluntario. Mi tin Fundacion Centro di Bario Ayo, nan ke bay verf nan muraya y flur, pero tambe nan tin cu opruim un tiki, dus nan ta bay tira algun cos afo y nan mester di un par di boluntario pa bin yuda. Fundacion Rosea Cultural tambe ta trahando na eigenlijk embellece y renoba nan centro. Nan kier duna un facelift pa asina nan sigui organisa actividadnan pa pa ya comunidad. Dus nan ta buscando cinco boluntario y tambe nos tin ya Centro Pastoral Aruba tambe nan ta bay traha un pasada di awa y nan mester hende pa yuda cuba fundeshi y pega bloki. Dus si bo ta un handyman anto bo ta liber e djasabra bo por e ora inscribi cu e proyecto aki tambe. Tremendo, tremendo. Awel Sandy, éxito. Ke mi sa ku tur aña bo ta yená di éksito sigur sigur. I mi kier pa bo hasi ora invitashon na nos oyentenan pa tokante Aruba Doet. Ya, no, pa henter komunidat di Aruba mi ta hasi un invitashon pa bai riba arubadoet dòt kòm, inskribí. E ta trabou boluntario, pero e ta ègt un dia di ambiente. Henter Aruba ta bezig unda ku bo ta riba kaminda bo lo wak sigur nos banners, nos flagsnan i bo ta bai wak tur hende den nan shirtsnan di Aruba Doet. Dus e ta bira ègt algu leuk. Riba e djabièrnè i e djasabra ei, dus no keda afó, anto zòrg pa bo tambe ta parti di e bunita proyekto aki. Tremendo, Sandy. Danki pa ta ku nos awe. Ja, danki pa e invitashon. Oyentenan, nos a bai un break, pero keda ku nos ora nos bin bèk, nos tin nos notisianan internashonal. Subway. Saludabel y fresco, saborea un dushi sop, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di diesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di djesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando shen por siento freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinko aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store. Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña diesnuebe 66, nos ta ofresé tambe parking lot gratis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Y nos ta back cu noticianan internacional, pero primeramente mi quier recorda bo cu haci bo cos de Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. Pa un seguro di cas bon cubri, pa un seguro di auto bon protegi, New India Assurance ta cla pa asisti bo. Pa seca nan of yama nan pa asina bo por haña tur e informacionnan necesario. Cuts and Curve ta habri te cu dies or di anochi cu paketenan pa tur cartera den un gym nobo y moderno. Kere recorda bo tambe cu si bo tin hamber, bo por pasa na Subway na cualkier di nan shete sucursalnan y busca un pan cu bon balans di proteina y berdura. Y si bo ta buscando tambe cuminda saludabel te na bo por di cas, bo por haci esaki na Garden Fresh. Y si bo upgrade bo siman cu Gigi to Go, e ora lo bo por pasa disfruta di e Garden Fresh Meal Plan caminda bo lo ricibi bo cuminda te na bo por di cas of na bo oficina. Y pa un bon pisca local fresco fresco, na Anchor Fish dilanti terminal di crucero bo ta ricibi esaki. Bo por haña 25% di descuento riba full e cuenta y un pan batí hasá cu keshi gratis acerca si bo menciona cu bo a scucha nos programa. Asina mes, tambe bo por pasa na Coffee Break caminda bo por haña bo coffee fresco geroost. Nan ta e únikonan na Aruba ku tin e mashinnan pa nan mes por roast e kòfi akinan na Aruba i prepar'el e pa bo. Asina mes nan ta keda na final di Kaya Grandi, dus pasa einan na Coffee Break, kual bo por disfrutá di diferente tipo di kòfinan geroast aki na Aruba i tambe di kualkier bokadillo ku nan tin ariba nan menu. I Aruba su Department Store, unda bo ta haña tur kos bou di un dak, Di electronica te cu cortina, esey ta na Lucky Store. Pasa na Lucky Store y bo por haya cualkier artefacto cu bo mester pa bo cas of cualkier regalo, sea pa bo mes of pa bo famia. Y ora bo subi caya, percura bo keda den comunicacion y link up cu Setar, creando conexion. Y si bo ta sinti cu e bista cambia, e bril no ta sirbi mes un bon mas, pasa cerca Optica Moderna, unda cu bo ta bay haya bril pa tur hende. Y anan ta e uniconan na Aruba Ku ta brinda bo e servisio vap vap. I hasi bo sita awe mes i asina tambe bo por um, haña sa kon e servisio vap vap aki ta ayanan na Óptica Moderna. I nos promé notisia awe internashonal titulá Promé dia di e kaso penal kontra Sean Diddy Combs. Asina mes, e kaso kontra Sean Diddy Combs a inisiá ayera na New York ku akusashonnan di krimen organisá i trafikashon seksual. E fiskal ta akusá Combs di a forsa dos hende muhé, inkluyendo su eks kasá Casey Ventura, pa partisipá den aktonan seksual forsá i violento yamá freak-offs, miéntras ku nan tabata ser grabá. Defensa a admití violensia doméstiko pero ta insistí ku tur relashon tabata konseksual i ku e hende muhénan ta djis buska kompensashon finansiero. E hurado ta forma ta ser formá kaba i e kaso ta kontinuá den e siguiente dianan. Laga nos skucha un reportahe. Guys, the first witness on the stand, and both sides have given their opening statements, which really gave us the first view into Combs' defense here. And really, they say it was all consensual. This morning, the trial beginning in a case that sent shockwaves throughout the music industry. Sean Combs, known as Diddy or Puff Daddy, accused of running a criminal enterprise. If you use my approach, you can dock both. Prosecutors say for decades, the hip hop mogul used his power to sexually, physically, and emotionally abuse women. They claim he, quote, coerced them into drug fueled orgies or so called freak offs, threatening them into silence. Combs has pled not guilty to all five counts against him, including racketeering conspiracy and sex trafficking. An attorney for Combs seeming to preview his defense at a hearing last month, saying he was part of, quote, a lifestyle, call it swingers, that he thought was appropriate. Federal prosecutors say they have as many as 20 potential witnesses ready to testify, three of them expected to take the stand as soon as this week. One of the first two, an escort. The third witness, one of the most high profile, singer Cassie Ventura, Combs' ex girlfriend. Evidence expected to be introduced in the case includes this surveillance video obtained by CNN showing Combs striking, kicking, and dragging Ventura at a Los Angeles hotel in 2016. Combs has since apologized. For the prosecution, they're saying that this video is an example of multiple instances of assault and sexual battery against Cassie by Sean Combs as a part of this criminal enterprise. But for Sean Combs' defense, they're saying that he and Cassie were in a very tumultuous and domestic violence-based relationship, that they both hit each other. During jury selection, some prospective jurors said the video was simply too much for them. But this morning, both sides whittling down hundreds to a jury of 12 plus six alternates who will decide the case. That jury made up of eight men and four women. Prosecutors have said they have as many as 20 witnesses who could take the stand in this trial. Cassie, that ex girlfriend of Sean Combs, expected as soon as this week. I tambe den un noticia na Mexico, candidata dje partido Morena ta ser mata durante transmision live ariba Facebook mientras e tabata campañando. Yesenia Lara Gutierrez, candidata pa alcalde pa partido Morena, a wordo mata durante cu e tabata campaña den e pueblo Texistepec na estado mexicano di Veracruz. Durante un transmision live riba Facebook por a mira e candidata cumindando algun ciudadano prome cu ta ser scucha e tironan, mas o menos un 20, caminda cu e situacion a bira un rato caotico. Presidente di Mexico, Claudia Sheinbaum, a confirma e atake y a bisa cu nan ta trahando duro hunto cu autoridadnan di Veracruz pa investiga e caso. Gobernadora di estado tambe, Rocío Nahle, a nombra e asesinato aki como cobardia y a promete di haña esnan responsabel. E incidente ta parti di un ola di violacion politico criminal durante e periodo electoral caminda otro candidatonan tambe a wordo mata recientemente den diferente estado. Encuentra el lugar donde fue atacada a balazos la candidata de Morena a la alcaldía de Texistepec en el sur de Veracruz, Yesenia Lara Gutiérrez, justamente cuando encabezaba una caravana como parte de su campaña. El ataque grabado por testigos dejó como saldo cinco personas muertas, la candidata, tres hombres y una mujer, además de dos lesionados. Entre las víctimas se encuentran un padre y su hija que justamente se acercaron al contingente para saludarla. Él murió en el lugar de los hechos y ella murió hoy mientras recibía atención médica. Los cuerpos que quedaron en el lugar de los hechos fueron cubiertos con banderas de Morena que minutos antes eran ondeadas. La fiscalía abrió una carpeta de investigación para esclarecer el crimen. En 2022, el esposo de la candidata, quien era regidor, también fue asesinado. Con este hecho ya son dos candidatos asesinados en la actual contienda electoral en Veracruz. El primero fue Germán y se registró en Coxquihui. Y siguiendo cu mas noticianan internacional, Zelensky lo topa cu Putin na Turkia y ta exigi paro di fuego inmediato. Asina mes presidente di Ucrania, Volodymyr Zelensky, lo topa cu presidente di Rusia, Vladimir Putin, djaweps na Turkia pa negosha un fin na e conflicto. E reunion aki ta sigui e demanda di lidernan europeo djasabra na Kiev pa un paro di fuego incondicional di 30 dia, cuminsando e siman aki, cual Moscu a rechasa efectivamente na fabor di conversacionnan directo. Apesar ku Rusia a reanudá atakenan masal di drone despues ku tabata tin un pausa di tres dia, ku a terminá djadumingu, by the way, Zelensky ta keda dispuesto pa tene kombersashonnan personal. E kombersashonnan programá ta mar ta marka un paso diplomátiko tentativo memei di septisismo oksidental, enfatisando ku un par di fuego ta esensial Promé ku negosiashonnan di pas duradero por sigui. Hey there, a series of extraordinary and dramatic developments beginning here in Moscow with President Putin in a late night statement saying that he would be prepared to hold the first direct Russia Ukraine talks in three years. President Zelensky then saying, well, no, first we want peace, we want a ceasefire before we are prepared to begin negotiations. Then another shift. President Trump on social media calling on Zelensky to hold the meeting, even though President Putin has said he wasn't prepared to agree to a ceasefire. Zelensky upping the stakes, saying, okay, I will meet you, President Putin, face to face, a face off, if you like, in Turkey on Thursday. Meanwhile, Europe still threatening sanctions if a ceasefire is not put in place by Russia by the end of today. So, a high wire act by all sides as Russia and Ukraine try to stay on the right side of President Trump and not get blamed if these talks fail. Y tambe di otro noticia, Papa Leo XIV ta adverti di di e menasa di inteligencia artificial pa dignidad humano den su prome discurso. Robert Francis Prevost, un nativo di Chicago di 69 aña cu a bira e prome Papa Americano den historia, Tumando e nòmber Leo Dieskuatro, a tene su promé diskurso djasabra na unda el a identifiká inteligensia artifisial komo un reto grandi pa dignidat humano i derechonan di trahador. Papa Leo Dieskuatro ta traha paralèl entre e impakto aktual di AI i e revolushon industrial, señalando e ròl aktivo di Iglesia Katóliko den e desaroyo étiko di inteligensia artifisial. Su liderazgo por influenciá discusionnan mundial riba regulacion di AI y derechonan di trahador. Informenan ta destacá e compromiso di Leo Xvi pa sigui cu e vision di Papa Francisco, particularmente pa loke ta trata husticia social y etica tecnologico. Opinionnan tocante e futuro di AI ta dividí, cu criticonan ta enfatisá cu AI no regulá y bareranan di comercio agresivo ta core riesgo di crea mas instabilidad economico, manera ta wordo demostra pa e bahadanan di di mercado recien. Di otro banda, proponentenan ta argumenta cu progreso tecnologico midi lo alimenta innovacion y yuda mercadonan mundial ahusta na realidadnan nobo apesar di obstáculonan riba término corto. Y den un noticia regional, Kòrsou y Sint Maarten no por paga fiansa bek na Hulanda. Kòrsou y Sint Maarten no por cumpli cu nan obligacion di pago na Hulanda, asina e gabinetenan di Pisas y Mercelina a informa Hulanda. Na mes momento, ambos pais a pidi pa nan wordo refinancia. CFT, College Financieel Toezicht, a conclui cu refinanciamento ta inevitabel pasobra si no e reservanan financiero pa absorbe contratiempo inespera lo mester wordo usa demasiado. Ambos pais tin cu paga prestamonan cu a wordo haci na october 2010, pero nunca nan a inclui reserva pa esakinan den nan presupuesto. Ademas ta parce cu e paisnan tampoco lo no por paga bek otro fiansanan na Hulanda cu ta caduca den e proximo añanan. Pa Corsou, esaki ta suma mas cu un punto tres biyon florin y pa Sint Maarten 178.6 miyon. No ta conoci si Secretario di Estado Szabo lo acepta e conseho di CFT y refinancia e prestamonan y si ta asina, probablemente lo ta bou di condicionnan estricto. Y por ultimo den un noticia positivo, mas mucha cu nunca ta bay scol na Uzbekistan. Asina mes, mas mucha cu nunca ta bay scol preparatorio na Uzbekistan, danki na esfuersonan pa mehora educacion di añanan anterior. Cinco aña pasa, djis un di cada cuatro mucha den e pais a bay kleuterschool y den e areanan remoto tabata menos ainda, esta uno di cada dies mucha. Danki parcialmente na iniciativanan manera e proyecto di Kleuter on Wheels cu ta entrega educacion na muchanan di areanan remoto via un flota di bus specialmente adapta. E flota di bus ta biaha dor di e seronan di Uzbekistan, parando den pueblo den diferente pueblonan tur dia, brindando tres ora di siñamento basá riba wega na gruponan di máximo dieseis mucha pareu. Ekipo ku solar panels, un baño i un bibliotek, e busnan ta yená ku maestronan i por funshoná kompletamente for di ret, esta off the grid, ku ta un nesesidat den un region kaminda koriente i awa por ta skars. Desde ku e proyekto a lansa na 2017, e inskripshon na kleuter a subi di 27% pa 67% i e meta ta pa yega na 80% pa 2026. Asina mes oyente quiero recordar bo cu haci bo cos. De Florin Card efectivo di CMB ta bo tarjeta di compras local. Y pa un seguro di cas bon proteha y un seguro di auto bon cubri, New India Assurance ta cla pa asisti bo. Recordando bo tambe cu Cuts and Curves ta habri te cu dies or di anochi, cual ta un gym nobo y moderno cu e miho machinenan mas lesnan di grupo motivante. Masha danki pa sintonisa 90 Grado, bo kompas den noticia. Recordando bo pa acompaña nos un bes mas mayan, dies or di merdia, aki mes na Canal 90. Cu Desi trae control y producer Carina Wever, ami ta Jenny Ray Dirks. Pasa un feliz atardi. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. New India Assurance kier corda bo pa no solamente celebra hunto, enjoy y bebe, pero tambe pa sa bo limite. No core bo influencia y sea responsabel. New India Assurance tin mas cu 60 aña ofreciendo tur producto di seguro na Aruba y nan team ta cla pa asisti bo. Yama awe mes na 526 4800, WhatsApp na 593 4700 of pasa libremente na nan oficina na Camacuri 3G. Bo tabata sa cu musculo fuerte ta esencial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres localidad, na San Nicolas, Paradera y esun mas nobo, grandi y moderno, na Cerro Patrishi. Semper limpi y safe, cu variacion grandi den machine y staff amabel. Tin diferente pakete pa tur cartera y tambe descuento pa adulto mayor. Habri tur dia di siman, pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online! Cu Setar bo por regla tur cos digital! Den serio? Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta facil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servicionan di Setar regla for di cas! Paga bo cuenta cu Pay.awe! Paga online cu online banking! Regla servicio cu Setar WhatsApp! Regla mas cos na Setar kiosk! Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij! Ban online bek! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta facil mes! Setar. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinku aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store! 24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.